Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 16 April 2025. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti akadapanda Mulungu kukhala nafe. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 5 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Yohane chapter number 11 kuyambira ndime ya number 38 mpaka ndime ya number 44. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti Yesu atakhudzidwanso kwambiri anafika ku manda akewo anali phanga ndipo anatsekapo ndi mwala. Yesu anati, chotsani mwala. Marita mlongo wawo mwalirayo anati, koma Ambuye, nthawi ino wayamba kununkha, pakuti wakhala m'menemu masiku 4. Kenaka Yesu anati, kodi ine sindinakuwuze kuti ngati iwe ukhulupirira udzaona ulemerero wa Mulungu? Choncho iwo anachotsa mwalawo. Kenaka Yesu anayang'ana kumwamba ndi kuti, Atate, ine ndikukuthokozani chifukwa mumandimvera. Ine ndimadziwa kuti inu mumandimvera nthawi zonse, koma ine ndanena izi chifukwa cha anthu amene ayima pano, kuti iwo akhulupirire kuti inu munandituma ine. Yesu atanena izi, iye anayitana ndi mawu ofuula kuti, Lazaro, tuluka. Munthu omwalirayo anatuluka, omangidwa miyendo ndi manja ndi nsalu zakumanda, ndi nkhope yake yokulungidwa msalu. Yesu anawawuza kuti, mmasuleni ndipo muloleni apite. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti zilipo nyengo zimene timadutsamo, zimene zimasefuliratu chikhulupiriro chathu, zimatipatsa mantha ndi nkhawa, komanso mitima yathu imayamba kutsimikiza kuti zateremu zinthu zavuta basi, palibenso chiyembekezo kapena thandizo lina limene lingaoneke. Abale, alipo machitidwe, zilipo nyengo, zilipo zotichitikira zimene ifeyo anthu amene timati timakhulupirira, chikhulupiriro chathu chimayamba kusefuka, chimayamba kusefeka, chimayamba kupepuka, ndipo chiyembekezo chakuti chabwino chikhoza kuchitika mnyengoyi chimayamba kutsika. Abale, zilipo nyengo okondedwa zimene potichitikira, potifikira ife zimatidzaza mantha ndi nkhawa, zimatipanga anthufe kuyamba kumavomereza kuti ayi, pagawo ilili tiyeni tivomere, zativuta, tinayesetsa, tinakonda, tinaganiza ngati kuti Ambuye akhoza kutipatsa, akhoza kutithandiza, akhoza kutikomera mtima, koma ndi mmene zachitikiramu palibenso chimene chingachitike, tivomere. Izi ni nyengo zije timayamba kumalimbikitsana kukhala mnthawi yovomera kuti dzativuta. Koma ndimati ndinene okondedwa kuti si nthawi zonse zimene zinthu zimene zativuta zidzakhalebe choncho. Nyengo zina zimadikira chozizwa cha Mulungu chimene mphamvu yake ikati yafika zimasintha, ndipo chabwino chimaoneka. Zinthu zimene ifeyo tinafika potaya mtima, abale, zimakhalanso za mphamvu ndi zolimbikitsa, zimakhalanso za moyo pa moyo wathu. Ndikudziwa ndikuyankhula ndi anthu pano amene nkutheka ndi ukambazi zidawachitikirapo Ambuye nachita chozizwa, lero pakamwa pawo pali umboni. Komanso ndikuyankhula ndi wena pano amene nyengo zowawazi zachitikira, ndipo ndikufotokoza mkuti mantha akutira moyo wawo, nkhawa yakutira moyo wawo, akungolira tsiku ndi tsiku, akumadandaula deire, adayesa kukhala m'magulu awo pemphera, ayesetsa kutero,
palibe chikuoneka, moti panopa ayamba kumangotsimikiza nkumavomera kuti ife zidativuta, ife ndife atsoka, ife chabwino chidatilaka, basi tidzakhala momwemu, tidzakhala okulukutika, ndi anthu opanda mwayi akumafika potero. Adadziveka bayina ndi anthu amene chimwemwe cha mtima chimawavuta kuti akhale nacho potengera zimene zikuwachitikira tsiku ndi tsiku. Ndikudziwa zimenezi bale, ndene maona mtima pano kuti alipo anthu amene kale adataya mtima kuti zawo sizidzayendanso, sadzapezanso mwayi kapena mtendere, sadzapezanso zabwino pa dziko lapansi pano. Koma thandizo la Mulungu pa moyo wawo lidawasinthira nyengo zedi. Akadapanda kuwachitira chozizwa Mulungu, bwezi pano tikusimba zina. Maunda akapawa akupereka chiyembekezo kuti alipo anthu ena okondedwa amene zidafika povuta kwambiri, idalimba mkandiro, sidafika pa mwana wakanaphala, koma kubwera kwa mphamvu ya Mulungu ndi kudzachita chozizwa, chodabwitsa, chokanika ndi anthu ku dziko lapansi. Chochitidwacho ndi chimene chidasintha nyengo. Abale, zilipo nyengo zina okondedwa zimangofunika chozizwa cha Mulungu basi. Abale amene timaganizira ngati akhoza kukhala thandizo, pena amakhala ndi malire. Nyengo zina zimene timaziyang'ana ngati kuti mwina kapena zikhoza kuchitika mwa mtundu wotere zimafika sopovuta. Koma ndimati ndikampetano abale okondedwa kunena kuti pamene Mulungu adzetsa chozizwa chake, pamene Mulungu achita chodabwitsa, pamene Mulungu walowerera mwa mtundu wina, ife titaya mtima, nkhawa zitikutira, mantha tatifikira, pamenepo chosintha cha moyo wathu chimaoneka. Chemwali, nyengo yanu ikungolira chozizwa cha Mulungu basi. Ndikuvomereza ma stages onse amene mukadapezako mathandizo mwayesa kudutsamo palibe chikununkha kanthu. Ndikuvomereza kuti mwayesetsa kuyembekeza ndi kupemphera m'magawo ena palibe chikununkha kanthu. Koma ndimati ndikuwuzeni sikuti zatelemu zatha. Mulungu alipo ndipo ndiye thandizo lopezeka, ndipo iye akathandiza nkhawa imachoka. Haleluya. Mawu amene tawerengawa ndi chozizwa chimene Khristu adachichita ali pa dziko lapansi pano, chakudzutsa munthu wakufa, munthu amene wakhala m'manda masiku 4 atayamba kale kununkha, wayamba kuola, mitima ya wanthu yatsimikizika kale kuti Lazaro amene adadwala, Lazaro amene adamwalira, Lazaro amene adayikidwa m'manda, koma mpaka na kuukitsidwanso, chachilendo, chozizwa, chodabwitsa. Ndikudziwa kuti pamene Yesu anali mdziko muno amatha kuchiritsa matenda osiyanasiyana. Pa nthawi imene Lazaro anadwala padali chiyembekezo chakuti Yesu akabwera akhoza kumpempherera Lazaro nkuchira. Koma idafikapo nthawi imene adadwala kotheratu, uthenga mkuntumizira Yesuyo wosabwera, mpaka natu Lazaro adamwalira. Popeza Yesuso amatha kuukitsako anthu akufa, chiyembekezo mwina chidalipo kuti akatipeza mwambo tisadayambe, kapena akatipeza mwambo uli mkati, akhoza kumukhudza Lazaroyo nkukhalanso ndi moyo, kapena monga adachitirapo ndi mnyamata wa ku Naini, monga adachitirapo ndi kabuthu kaja, kapena mwina zikhoza kugwiranso pano. Abale, mwambo wa maliro udayamba mpaka na udatha, mpaka na Lazaro adawayika m'manda. Tsiku loyamba lidapita, lachiwiri lidapita, lachinayi, okondedwa mpamene Yesu amabwera. Andi ndekuti anthu ataya mtima, omunyoza akumunyoza kale, munali kuti nthawi yonseyi apa zatha basi,
olo mawu anu mungakambe amtundu wanji sangathe kuperekaso chilimbikitso popeza munthu amene timayembekeza kuti mukhoza kumchiritsa, mukhoza kumuukitsa, walowa kale m'manda, waola kale, palibe chimene mukhoza kuchitanso pamenepa. Sadadziwe chinthu chimodzi kuti chozizwa chochoka mdzanja la Yehova chikhoza kusinthitsa nyengo, chikhoza kubwezeretsa moyo, chikhoza kupatsanso chiyembekezo ndi chikhulupiriro chimene chinasefuka kale. Abale, mmene tawerengera mu Yesu akutsimikiza tachotsani mwala ndipo akunena mawu, iwe Lazaro tuluka, ndipo Lazaro akutuluka nakhalanso ndi moyo. Aleluya. Mulungu ali ndi kuthekera, ndipo adakati Yesu asalowerere akadapanda Mulungu kuonetsa mphamvu yake, Lazaro sakadauka kumanda. Ndi uthenga omweyo ndakutengera usiku uno kuti nyengo yanu ikufunika mphamvu yakumwamba, ndipo akapanda Yehova kuthandizani palibe chingachitike. Koma Yehova akati alowerere, Yehova akati aonetsere mphamvu yake, Yehova akati adziwikirepo pa inu okondedwa, zonse zimene mukudandaulazi zidzakhala mbiri. Ndi Mulungu wabwino amene akapezeka mnyengo ya munthu, chozizwa chimaoneka. Alibe kuti history imati chani, alibe kuti experience imakamba kuti chani, alibe kuti chinthu chaonongeka mwa mtundu wanji, alibe kuti kodi anthu adatanipo. Iye ndi Mulungu amachita zake nthawi ina iliyonse ndipo safunsa munthu. Ameni. Mawu amene wabalokondedwa tiphunziramo zinthu zingapo. Choyambirira, zinthu zikamachitika mosiyana ndi chiyembekezo chako, mosiyana ndi chikhulupiriro chako, mosiyana ndi kufuna kwa mtima wako, chimakhala chowawa. Abale, alipo anthu bena adapemphera banja labwino, koma chimene akumana nacho lero lino m'banja mwawo mulibe mtendere. Adalimbikira sukulu, ndafunafuna kukhala pa ntchito yabwino, okondedwa zikuwachitikira ku ntchito kwawo sizabwinonso. Adasiya zambiri nafunafuna kukhala otumikira Ambuye, koma zikuchitika mu utumikiwo zosautsa kwambiri zake. Amalimbikira business, koma zikuchitika m'business imwe okondedwa ndi zopweteka. Adachoka dziko la kwawo kupita dziko lina kuti akagwire ntchito napeza zosamalira moyo wawo ndi kwawo, koma zikuwachitikira kumeneko ndi zopweteka mtima. Simonga mwa chiyembekezo, simonga mwa kulimbikira kwawo, simonga mwa kutsimikiza kwa mtima wawo. Abale, mawu amene ndikuwakamba chifukwa cha abale wake a Lazaro, mwinasungikira Lazaro kumene kuti poti anali mu ubale ndi Yesu amachezelana kwambiri. Kudwala kwake kwa Lazaro, azibale wake anali ndi chiyembekezo kuti Yesu sakhalitsa, Yesu abwera ndithu ndipo adzathandiza pa matenda a bwenzi lake. Ndi adachita kutomutumira uthenga kangapo konse, bwenzi lanu Lazaro ali kudwala, koma Yesu sadapiteko. Abale, ndikudziwa zokuchitikirani zimene zikusemphana ndi zimene mumaganiza mitima yanu nzoonadi ndi yosweka. Mudayembekeza kuti ndimachitachita anu amene mwakhala mukuchita, Ambuye alowerera mwachangu, ndipo pofika lero zambiri za inu zikhala zitasintha, zikhala zitayenda, pakhala patachita china chake chachilendo chodabwitsa chimene Mulungu adzachionetsa. Koma taonani sizikuchitika motero. Ndiri ndi mawu kwa inu abale okondedwa. Alipo Yesu amene sachedwa komanso safulumira. Mnyengo imene amasautsika chotere Lazaro, Khristu Yesu analali kudziwa. Ndechoti akachitanso kutsogolo amachidziwa. Ndikuti chani? Pa zimene zikukuchitikiranizi kumwamba kukudziwa. Inde zikuchitika mosemphana ndi chiyembekezo chanu, ndipo zikukupwetekani mtima, si zimene munkafuna, si zimene munkayembekeza, koma Yesu akudziwa, ndipo ali nkanthu koti achite mnyengo yake. Kungoti nyengo yake si nyengo yanu ayi. Nthawi zina timafuna kuti zichedwe, iye amazichita mwachangu. Nthawi zina ife timafuna kuti zichitike mwachangu, iye amazichita mochedwerapo. Kukhumudwa sikukhala patali, koma dziwani odala iwo amene sakhumudwa chifukwa cha Khristu wa moyo. Abale, Lazaro adataya mtima,
ataona kuti matenda akula mpaka na Lazaro kumwalira, Yesu kulibe, mpaka na mwambo kuyambika, Yesu kulibe, mpaka na kumuyika m'manda, Yesu kulibe, adataya mtima. Tikadawerenga Yesu atafika adamuza mukadakhalako inu mlongo wathu sakadafa. Adataya mtima. Koma ayi Yesu sachedwa, safulumira, akalowerera, akapezekamo, akathandiza, nkhawa zimachoka. Ukondedwa, adakati Yesu kulibe, mwina bwezi tikunena kuti palibenso chabwino moyo wathu, sizidzayendanso moyo wathu, tidzakhala chomwechi poti otithandiza palibe. Koma chifukwa alipo otithandiza, amene ali njira yake, amene ali nthawi yake, chiyembekezo chanu chisafe, chiyembekezo chanu chisatayike, ndipo chikhulupiriro chanu chisamire m'madzi. Masona akhalibe pa iye amene sachedwa komanso safulumira. Ameni. Chachiwiri ndicho okondedwa, Yesu amatha kulola kuti tifike pena potaya mtima. Iye akudziwa chimene adzachite. Chimene adzachite iye chimakhala ndi umboni waukulu ndi mphamvu yayikulu kuposa zimene ife timafuna ndi kulingalira. Abale, nkutheka wanthu adamuona Yesu wosathandiza, monganso mwina wena mukuonera kuti pa zimene mukufuna kwambiri poti sizikuchitika monga mukuganizira, pena mmafika polingalira na amati mwina Mulungu sakundithandiza, kapena kuti ambuyeyi adandifulatira, kapena kuti ambuyeyi basi ine adaleka kundiwerenga. Ayi, si choncho. Chilipo chachikulu kwambiri chimene afuna adachichita, chimene chidzakudzidzimutsani. Akondedwa, chimene mudzanena mawu kuti koma adakapanda Mulungu kulowerera, sibwezi tikusimba izi, sibwezi tikukamba izi, nkutheka chopweteka chikadati kuite, nkutheka moyo wathu kadangokurukutika, nkutheka zokoma izi sidakalichitikira. Koma atamandike ni Mulungu amene adabwera mnyengo yake nandichitira ichi chokoma. Abale, ndikudziwa ndikuyankhula ndi anthu amene zambiri zakuchitikirani zachitika mu nthawi imene simmafuna kuti zitero. Ndanena kale kuti alipo wena amafuna zitachitika mwachangu kwambiri, koma Mulungu amatha kuzichita mnyengo yotalikirapo. Mwinanso nthawi zina mmafuna zitachitika patali, koma iye wazichita mwachangu. Odala ndiwo amamvera chaura, chifukwa zimenezo ndi zimachitira ubwino moyo wathu. Yesu amadziwa chimene akachite ndi Lazaro. Kuchedwa kwake kunali kusunga umboni, kusunga chozizwa, kudzaonetsera ulemerero wa Mulungu. Ndikutenga ndikupatsani musiku lero, musataye mtima abale okondedwa. Kupezeka kwa Yesu mmoyo mwanu ndi kumene mukugwiritsitse, koma akataonetsere mphamvu yake inu musimba lokoma, muone ukulu wa Mulungu, ndipo mutsimikizike mtima kuti Yesu ali ndi kuthekera kobwezeretsanso zokoma. Ndikudziwa ndikuyankhula ndiwe napano amene nkutheka pachawo lidatha, adataya mtima, adanyozeka zakuti akhoza kukhalanso pa banja la mtendere sadadziwe. Lero lino ali pa banja la mtendere, wena alipo kondedwa adataya mtima, ntchito zidatha, adakhala malova, koma lero lino ndabwana kuntchito kwawo. Alipo wena kondedwa ulimi udasokonekera, padalibe chidayenda, koma Yehova ataonetsa kupo lake ndi kuchita kwake moyo wawo. Lero lino amasimba lokoma. Wena nkutheka wana wawo adatayika, koma lero lino ndi vana thandizo. Wena nkutheka wena adamwalira namagezo sadzapezeka so wina ondigwira dzanja. Lero abale ndi mpweche ameneyo ndi Khristu Yesu ndikumulalikira pano, amene amachita zimene zimaposa kuganiza kwathu. Nthawi imene chiyembekezo tikuchiona, mantha atikutira, nkhawa zatikutira, amadza iye nathandiza. At this time anabwera Yesu awauza chotsani mwala, adaunena mawu akununkhatu, koma munthuyi poti wakhala muno masiku anayi, kunena kwina akunkumbutsa kuti mwachedwa atu ino, nthawi yochitira izi sidali ino. Taonani mutikakamiza kuti mpaka nandichotse munthu akununkha munthu, kodi sikutiswaso mtima kumeneku. Koma kwa Yesu idali nthawi yabwino yakuti vanthu adziwe kuti palibe chomulaka Mulungu,
ndiye olenga akhoza kubwezeretsanso nyengo ya mtundu wina uliwonse. Okondedwa, Lazaro onunkha, Lazaro oola, Lazaro amene padalibenso chiyembekezo chakuti akhoza kukhalanso ndi moyo, pa mawu a Yesu akuti Lazaro tatuluka, adakhalanso ndi moyo. Ndikuyankhula ndinu pano okondedwa amene nyengo yanu yaola, nthawi imene mmaganiza ngati kuti Mulungu akhoza kuthandizani idadutsa, panopa muti palibenso chingachitike, munkapemphera asakugwiritsani ntchito, pano ntchitoyo adakuchotsani, palibenso chimene mukuonanso. Ayi, ngakhale nyengo inganunkhe bwanji, ingaole bwanji, zingavute bwanji, chiyembekezo chathu chili mwa Khristu Yesu amene akhoza kungoyankhula mawu akuti nyengo iwe tadzuka ukhale ndi moyo, ndipo zizotheka kuchitika. To Jesus Christ, this was a proper time yobwera, yodzatsimikizira, yodzaonetsa mphamvu, yodzaonetsa kuti iye mpatali, ndipo mwa iye muli zonse mu zonse. Bale okondedwa, ndi pemphero langa mu usiku wa lero kuti Yesu achite chozizwa moyo wanu, apatse moyo nyengo zanu, abwezeretse zozunzika zanu, ndipo zowola zonse azipatsenso moyo na aonekere ulemerero wake. Ndi Mulungu wabwino wakondedwa, amarutsa chamoyo mchowola, amarutsa chamoyo mnyengo yovuta, amarutsa chamoyo mnyengo yotayika, imene mitima yatayika, tasweka mtima, tafika pozivomereza dzativula, palibenso chingachitike apa, takhumata pamenepo chamoyo Khristu amatha kuchibwezeretsanso. Ndikudziwa mukuwayang'ana ena amene mudafika polemba chakuda kuti mwawo palibe chanzeru chingaoneke, koma ngakhale mwa iwowo chamoyo chikhoza kuoneka. Mnyengo inaliyenso chamoyo chikhoza kuoneka. Kwa Mulungu kulibe zoti izi zizamukitsa, zavutitsitsa, this is beyond repair. Kwa Mulungu kulibe beyond repair. Ayi, taonani apa Lazaro ogona m'manda masiku 4 adakhalanso ndi moyo. Haleluya. Chomaliza bale okondedwa, chakuti mitima yathu isunge ndi kutenga ndi chakuti Mulungu ndi wamphamvu kwambiri kupambana nyengo ina iliyonse, kupambana munthu wina aliyense. Ichi chikhale chikhulupiriro cha moyo wanu, kuti Mulungu amene ali ndi ine ndi wamkulu kuposa wina aliyense ali mdziko lapansi, kuti Mulungu amene ali ndi ine ndi wamphamvu zonse, akhoza kuchita kena kalikonse mnyengo ina iliyonse. Okondedwa, ndikukambiranji zimenezi, kukafika podzutsa munthu ogona m'manda masiku 4 si nkhani ya masewera. Ayi, adachita apa chinthu chozizwa, ndi Mulungu wazozizwa. Akadapanda iye kulowerera mnthawi imeneyi, sibwezi tikukamba kuti Lazaro adakhalanso ndi moyo atagona m'manda masiku 4. Amene tili nayeyu ndi Mulungu wazozizwa. Abale, amathandiza, amachita chodabwitsa. Zoonadi nyengo zotikutira zikanatidiliza kutimaliza, koma poti tili ndi Yehova wamoyo, Yehova wosintha nyengo, Yehova wobwezeretsanso zokoma ndi zabwino moyo wathu, chikhulupiriro chathu chikhale pa iye. Ndikuyankhula ndi wena pano amene anayamba kutaya mtima, nanena palibenso chabwino chidzaoneka mwa ine. Muli ndi Mulungu wobwezeretsa zowola, kuzipatsanso moyo, ziyankhulanso, zidyaso, zikhalanso ndi thandizo ku dziko lapansi. Simudathefaso. Yehova achite chodabwitsa pa inu, poti ndiye wamphamvu zonse. Ziwuzeni mawu amenewa, ndili ndi Mulungu wamphamvu zonse amene amachita zake mnyengo yake, nyengo yangayi ayithandizanso. Muyitaneni akuthandizeni. Yeremiya 33:3 akuti, undiyitane ine ndipo ndidzakuyankha iwe, ndipo ndidzakuonetsa zazikulu ndi zolakika zimene iweyo sumazidziwa. Zilipo zino okondedwa zimene Mulungu wathu akhoza kuzichita, zimene simumazidziwa. Mkakamireni, mkhulupirireni, imanibe pa iye, ndi wamphamvu zonse. Adakali iyeyu kulibe, bwezi tikulira chikakadza, tikulira ching'ang'ali, tikukhala opanda chiyembekezo, koma popeza alipo Yehova wamoyo, wamphamvu zonse, okwanitsanso kupereka moyo kuzakufa, nyengo zanu zakufa zipatse moyo. Matupi anu osautsidwa awapatse mphamvu, malingaliro anu ofoka awapatse nzeru.
zonse zidayima moyo mwanu azipatse moyo chifukwa ndi Mulungu wamphamvu. Nali pemphero langa kwa inu, Ambuye akuchitire chokoma nakudalitseni, naonetsera mphamvu zimadazionetsa pamene amaukitsa Lazaro. Chisomo cha Ambuye chikutire moyo wanu mnyengo zonse. Amen.